Үтүө күн буоллун. Бүгүн информационнай сэрии туһунан кэпсэтиэххэ. Бу The Guardian диэн биллэр-көстөр Улуу Британия хаһыатыгар урут киирдээхтик оонньууру арҕааҥҥылар хатыыр этибит. Билигин Москубаҕа бэйэбит оонньуубутугар онно киирдээх оонньууга кыайтаран эрэбит диэн төбөлөөх ыстатыйа тахсыбытын булан аахтым. Холобур, холобур быһыытынан бу 1948-49 сылларга Сталин Берлини блокадалаата диэн информационнай кампанияны улаханнык ыыппыттар эбит, ол ахтыбыт. Оччотооҕу арҕааҥҥы бу араадьыйалар бу дьахталлар оҕолор аччыктаан эрэллэр блокадаттан һылтаан диэннэр араллаан таһаарбыттара. Олорго көмөлөһөбүт диэн ааттааннар халгынынан муоста бу оҥорбуттарын дэлби арбаан хоруйбуттара. Дьиҥэр ким даҕаны аччыктаабатах эбит, ким да кими да хаайбатах, ити бу ыстатыйа ааптара Пирсон ону бэйэтэ билинэн турар. Информационнай кампанияҕа сырыы отчоттон үбүлүүр ити Радио Свобода кыттыбыт эбит. Бу Радио Свобода Россияҕа 2017 сыллаахтан иноген буолан бобуллан турар. Пирсон бу информационнай киирсиигэ Россияттан кыайтаран эрэбит диэн муҥатыйар. Уонна Россияҕа, Россия бу Европаҕа уонна соҕуруу дойдуларга бэйэтин санаатын араас телеканаллар нөҥүө хото тиэрдэр буолла диэн айманар. Били фашистыы режим эбэтэр нууччалыы тыллаахтары бу украиналар атаҕастыыллар ити диирбит диэн санаабыт иһин онно тиийэн эрэр быһылаах. Аны хаатар Трамп ити эппит араадьыйалары хабаары ыксата сылдьыбыт. Инньэ гынан бу информационнай сэриигэ бу Пирсон этэринэн актыбыыс хакердары, социальнай ситимнэри күүскэ туһаныахха диэн этэр. Онон биһиги эмиэ болҕомтолоох буолуох тустаахпыт эбит. Быстах хомуур кэмигэр бу кыраныысса таһыттан бу оһуокай тэрийэ сатаабыттарын туһунан урут эмиэ кэпсээн турабын. Бэйэлэрэ кыраныысса таһыгар олороллор, онтон манна ити эдэркээн кыргыттар дьыалаҕа тардыллыбыттара. Куорҕаллааччылар ити видеоларын хайдах биһиги хатаан билэбит араарабыт тэҥҥэ бэрт судургу. Бастатан туран бу дьон Көҥүл Саха сирэ, Свободная Якутия диэн бэйэлэрин ааттаналлар. 2023 сылтан бу балар иноагент диэн буолаллар. Арааһы барытын туойаллар, видеолары быһа-быһа комментарийды комментарийды эҥин араастык ыыталлар, дьону буккуйаллар. Бэл Конституциябыт боппуруоһугар Польшаҕа олороннор өйдөөҕүмсүбүтэ буолаллар этэ. Халайааччылара уруккута бу Якутск вечернэй суруналыыһа иноагент Раиса Зубарева хороҕор ити видеоҕа эмиэ тахсааччы. Иккиһинэн логотиптаран наар видеоларыгар тиспит буолаллар. Тоҕо диэтэххэ, бука отчуоттааннар хаччы ылаллар буолуохтаах диэн бачча видеоролигы ыыттыбыт диэн. Аны үсүһүнэн хайаан даҕаны нууччалыы роботынан озвучкалыыллар, биитэр хайаан даҕаны тылбаастаабыт буолаллар, били мээнэ-мээнэ хахалы туойбатыннар диэннэр хаччы биэрээччилэрэ бука итини кэтиир буолуохтаахтар. Итинник видео кэллэҕинэ наһаа тарҕаппаккыт ордук. Симинэргэ бу идэҥиэн буолалларын мээнэҕэ даҕаны бу анал бэлиэ биһи туруорбат буолуохтаахпыт. Путин эппитинии кырдьык үрдүгэр һымыйа ыттыа суохтаах. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.